ko wolu ye ite toodiyandi, ko i ye dookuwo meŋ ke, wolu ye wo fintindi. Billahi wal kitaabi, ŋa a fo m baa la, President Barrow, a ɲoŋ president siifaa, Ala mu Gambia kana soto kotenke, Ala maŋ a daŋ n na ate la. Ala maŋ a daŋ n na ɲiŋ presidentoo la. N ko, janniŋ i be a fo la lambiri baa be n toŋo to, janniŋ moolu ka a fo, dookuwo ke, niŋ i ye a ke dookuwo faŋo la ka a faŋ fo. Ibrahima Traoré felenti Burkina Faso. Ibrahima Traoré, a fele Burkina Faso. Ntelu niŋ Burkina Faso teema, banku jelu le be n niŋ Burkina Faso teema? Bari dindiŋ ɲiŋ na kibaaroo ɲiŋ be futa kaŋ ntelu, a ye Gambia bee beŋ ne, a ye West Africa bee beŋ ne. A be duniyaa bee beŋ kaŋ ne cew. A la dookuwo meŋ a be a ke kaŋ in Burkina Faso, biriŋ ate naata. Wala na a maŋ hani sanji 2 faŋo sii foloo. Wo te media joo la ka a fo ali ye ɲiŋ ke n ɲe de. Media soolu le be wuli la ka a la dookuwo yitandi, because a be wo le ke kaŋ. Billahi wal kitaabi, nte Gambia diŋolu, ali n bee ye kafu ɲoo ma, ŋa ɲiŋ presidentoo jiŋ ŋa a bondi. Ɲiŋ nana maŋ ke ntelu ye kayira ti, tooroo loŋ doroŋ. Tooroo doroŋ. Gambia yele boŋo meŋ be ke kaŋ jee teŋ, a tambita ali la noo kunna le. N ko i ye ko kayiroo na, niŋ ali ye moo doo be jee, niŋ ali ye a ke ali la ɲaatonkoo ti, billahi wal kitaabi. Hani koridaa niŋ i be suwo saŋ na, suu kendoo saŋ de. Niŋ i ye suu ɲaadi, niŋ i ye suu kawakuwo doo saŋ i la koridaa kono, billahi niŋ i maŋ i keeku a si lafi tumbuŋ na. Ɲiŋ maŋ ke kayira ti ntelu la bankoo kaŋ de, ɲiŋ President Barrow. Ɲiŋ te kayira ti ntelu la bankoo kaŋ ko, ali bee ye kafu ɲoo ma ŋa ɲiŋ bondi jee. Miliyoŋ 14 dundulaa siyaata. Gambia bii fuwaari siifaalu mennu be jee bii, billahi wal kitaabi, wo miliyoŋ 14 hani i ye a saŋ maanoo la, i ye a janjaŋ moolu teema, alhamdulillahi, moolu bee si kontaani. Bari miliyoŋ 14 ko talaa media, fenkoo a too duŋ, i ko fenkoo a too duŋ, i ka a fo ɲaadi, kibaari bundaa worowula teema, ko talaa jee, miliyoŋ 14 aniŋ feŋ, ko talaa. De, i ɲaa be a la bankoo be tooraliŋ ɲaameŋ. I ɲaa be a la hani, de, ntelu la feeriyo faŋo be jee, wo buka taa niŋ naa ke noo. De, moolu be jee mennu ye a loŋ ko lepitaanoo kono, konkotoolu be jee, jiyo faŋo buka soto bankoo kaŋ. Naweeti be stranding, jiyo buka soto, courant buka soto, hani i ye a dii naweeti la. I ko i ye ko ŋa ali donto a la, ali a kafu ali faŋ ma, ali ye moolu supply courant la. Billahi wal kitaabi, Ala mu Ala ye n so, n maŋ taa beŋ a la bari. N maŋ taa beŋ ɲaa Gambia, a be koleyaa la le, fo ŋa wuli le, ŋa kafu ɲoo ma, ŋa ɲiŋ yafasi ɲiŋ dulaa to. Ŋa a yafasi ɲiŋ dulaa to de. Anduŋ, ali sonta, ali maŋ soŋ, Gambiyankoolu, ali niŋ President Barrow be keloo ke la le. President Barrow, ali niŋ a be keloo ke la le, keloo te baayi la, fo ntolu doolu bee be faa la wo le kono, bari ali niŋ a be keloo ke la le. Ousmane Sonko niŋ Macky Sall la ɲoolu ye keloo ke ɲaameŋ, n niŋ ɲinnu be keloo ke la wo le ɲaama, a te baayi la, a be siloo kaŋ ne, because muŋ ne mu, i keeɲaa faŋo le be a yitandi kaŋ. N niŋ i be kele la le de. Fo ntelu doolu niyo be tu la jee le, baŋ m maŋ a loŋ, bari n niŋ i be kele la le. N niŋ i be kele la ɲaameŋ na. Wo le mu ɲiŋ ti ŋa kartee fayi, waraŋ ŋa kartee fayi kenaa baa to. Kartee ye konti, a ye bondi jee. Bari ɲinnu labaŋo be ke la dictateur le ti. Anduŋ dictateur duŋ niŋ a keta, niŋ moo, a be meŋ waliŋ kaŋ dictateur ye a loŋ. Niŋ a keta dictateur ti doroŋ, keloo daamutata, n niŋ a be kele la le. Ousmane Sonko niŋ i la dictateur keleta le, i ye a bayi. Doolu faata le de, bari doolu baluuta le. Bari niŋ a ye a tara ntolu doolu be ke la bankoo la salaa ti. Wo maŋ ke problème ti, wo le faŋo be diyaariŋ n ɲe. Ko n maŋ faa feŋ na, niyo yeloo maŋ bo feŋ na, fo Gambia bankoo la kuwo. Wo be ke la n bulu Ala tentoo le ti. Ko ka loo fuwaaroolu ye, ka loo musu kentaŋolu ye, ka loo, ka jihadoo ke bankoo moolu ye, mennu ye a loŋ ko konkotoolu loŋ i ti, mindotoolu loŋ i ti. Ko i naata n kamma wolu la pour ka n muta ka n faa. Wallahi, niŋ a ye a tara yeloo be n bo foloo la, Ala maŋ a foloo laa nte foloo la. Ala maŋ a foloo laa nte foloo la. Gambia kuwo la. Billahi wal kitab. Ɲinnu maŋ balafaa soto, ɲinnu faŋolu maŋ hani balafaalu faŋ soto. Gambia bankoo be ɲaameŋ na bii. I ye minister wo minister be jee. Députélu faŋolu, wolu ye a boyi ntelu kaŋ ne. Ɲiŋ moto daajawoo, i be ɲiŋ bee ke la ɲaadii le? Ɲiŋ moto daajawoo, bankoo meŋ ye a loŋ ko a la economy maŋ beteyaa. Bii a fele n na gateway faŋo fele, biriŋ Yaya Jammeh tumoo, n na gateway be mintoo, State House. Bii niŋ n na Gamteloo bii, wol, yo, ye. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu. Assalamu alaikum, baadiŋ UDP-nkoolu. N naata le doroŋ bii aljuma luŋ somandaa, ka n na niikuyaa yitandi President Barrow la mansakundaa la. N maŋ mansakundaa je miŋ fuubatoo bee teyita duniyaa kono, miŋ tambita Adama Barrow la mansakundaa la, aniŋ a la dookuulaalu. N maŋ mansakundaa je duniyaa miŋ hamenteyaata, i hamoo dooyaata, miŋ tambita President Barrow la mansakundaa la. N maŋ mansakundaa jiibee soto duniyaa miŋ naasita, miŋ maŋ a la moolu ɲaa soto, a la haajita a la moolu la kuu to, i la bataa kuwo to, miŋ tambita President Barrow la aniŋ a la mansakundaa. N maŋ mansakundaa je duniyaa aniŋ a dookuulaa, miŋ hamoo dooyaata ko President Barrow niŋ a la mansakundaa. N maŋ mansakundaa je duniyaa, meŋ ye a loŋ ka a fo ko i maŋ feŋ loŋ, i maŋ feŋ suutee, i daa te feŋ to, i kunkoloo kenseŋo la haajoo, miŋ tambita President Barrow la mansakundaa la. Feeriyoo fula fo saba, a bee ye paani ɲoo la, i bee ye loo dinkiraa kiliŋo to, i la haaji ti jee, moolu la problemoo be ɲaameŋ. Wo ɲoŋ kuu jawoo, wo ɲoŋ kuu jawoo n maŋ a je. Niŋ a maŋ ke Gambiyankoolu la hinanteeyaa ti nuŋ. I be demonstrate la le, ka finti, ka a yitandi President Barrow la ka a fo ko, atelu maŋ moolu ɲaa soto. Atelu maŋ feŋ feŋ kalamuta, ali kunkoloo kenseŋo koolaa. Moolu be duŋ na ɲiŋ kulundiŋolu kono, i be i la life sacrifice la. Moro, wo mu ɲaa sotobaliyaa baa le ti. President Barrow, niŋ i te mansakundaa samba la noo jii. Ŋa a je wo luŋ, i ko a taata feeriyoolu le jiibee, dookuulaalu minnu bi jee, a taata wolu le jiibee. A be looriŋ aniŋ Doctor Ismaila Ceesay ɲolu. I be feŋ fo kaŋ Gambiyankoolu ye miŋ ye a loŋ ka a fo ko a maŋ ke tooɲaa ti. President Barrow's government is the most useless government on the surface of earth. Bankoo kuŋo kaŋ, n maŋ mansakundaa fuuriŋo je, miŋ ye President Barrow la ɲiŋ mansakundaa sii. N maŋ moolu je minnu tapaleeyaata, minnu tajirinteeyaata, minnu maŋ i la moolu ɲaa soto miŋ tambita President Barrow la mansakundaa. Gambiyankoolu, ali ali koo dii Adama Barrow la. Ali ali koo dii Adama Barrow la, aniŋ a la ɲiŋ mansakundaa. Feeri kiliŋ, feeri fula, feeri saba, i bee paanta ɲoo la. By the right, wo institution ɲiŋ, a felita le. Aniŋ a dookuulaalu bee felita le. Moo wo moo be wo department to, i bee le felita. Aniŋ moo wo moo be President Barrow la mansakundaa, i bee le felita. Moolu be sii la, i be wo jiibee la, i be i ɲaa laa la a kaŋ. Niŋ i ye a fo i te moo jaabi la. I be kuma fo la moolu ye minnu maŋ ke tooɲaa ti. I be press release-olu bondi la minnu maŋ ke tooɲaa ti. I be press statement-olu bondi la minnu maŋ ke tooɲaa ti. Ɲiŋ mu yabaatee le ti. Tili 10 aniŋ feŋ, moolu be duŋ na kulundiŋo la. I buka taa hani ka a je fo wo moolu faŋo faa, ka a fo ko fo i ye safeguards-olu soto le baŋ? Niŋ i be duŋ na wo kulundiŋolu kono. Moo jelu le ka duŋ wo kulundiŋolu kono, i la haaji ti jee? Awuzu billahi. I be sii la jaŋ ne, fo masiiboo ye naa, a ye moolu soto, i ye naa a fo moolu ko mas. Niŋ i diyaamuta, i ye jaabiroo doroŋ ne noo. I loota jaŋ ne, i be diina ɲaatonkoolu kajafi la jaŋ. I be a fo la wolu ye ka a fo ko, ali be lansiinoo le taa la niŋ ali be diyaamu la. Ali be kunteeyaa la bankoo kaŋ. Ali be barafiriŋo la bankoo kaŋ. Ali be yandaa la bankoo kaŋ. Ali ka a fo ko haa, moolu te diyaamu la. Jaloolu be bankoo kaŋ, i be feŋ feŋ fo la miŋ diyaata i ye. Kontiŋ jaloolu be bankoo kaŋ, i be feŋ feŋ fo la miŋ diyaata i ye. Dindiŋ barakanteŋolu be ali kooma, i be bula la moolu la, i be moolu neŋ na, ali maŋ lansiinoo dii wolu la. Ali be lansiinoo dii la kawandilaalu le la, ka a fo ko ali taa le, moo wo moo be kawandoo to, ali be lansiinoo taa. Enough is enough. Bari wo kumoo, a bota daameŋ, a ɲanta muru la jee le. Ka a fo kawandilaalu ɲanta lansiinoo le taa la puru i ye taa kawandoo ke. Ŋa a miira wo kumoo, wo fota ali fee le. Ali maŋ ali la kutu teyi noo, ali be haajoolu miŋ kunna jaŋ. Alimaamoolu ye miŋ dookuu ɲiŋ bankoo kaŋ, atelu ye wo dookuu le. Karandilaalu ye miŋ karandi ɲiŋ bankoo kaŋ, atelu ye wo dookuu le. Niŋ ali be siiriŋ jee, ali maŋ lafi moolu ye kumoo fo miŋ mooyo maŋ diyaa, ali bo jee. Moolu miŋ ye a loŋ ko i ye i la life bee ke ka durukotoo ke ɲiŋ bankoo ye, ka diinoo sabatindi ɲiŋ bankoo kaŋ, ka mooyaa beteyandi ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, ka kuwolu bondi moolu ye ɲoo to ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ali maŋ lafi moolu ye feŋ fo atelu ma. Kabiriŋ i te President Barrow, i maŋ ke president ti, jumaa le ye i too moyi wo bankoo kaŋ jee? I niŋ wo ministersoolu minnu be wo kundeeyaa kumoolu fo kaŋ jee, kabiriŋ ali maŋ ke minister ti, jumaa le ye ali too moyi wo bankoo kaŋ jee? Niŋ ali maŋ bankoo samba noo, ali a seyindi. Ali maŋ tiliŋ. Ali maŋ ke tooɲaa moolu ti. Moo kuruŋolu le mu ali ti. Ali kuu ke moolu la feeriyo la kuwo to. Ali kuu ke moolu la diinoo la kuwo to. Ali kuu ke moolu la bankoo la kuwo to. Ŋa a fo ali ye jaŋ ne. Ɲiŋ moolu maŋ sobeyaa. I te ɲiŋ bankoo samba la noo. Ali bankoo dii ntelu la, ntelu le si ɲiŋ bankoo samba noo. Ntelu le ŋa ɲiŋ bankoo ɲaa soto jaŋ. Lawyer Ousainou Darboe loota ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ali bankoo dii n na, ali bankoo dii n na, ali bankoo dii n na, n si a samba noo le. I ko jawuyaa, aniŋ siifatanfansoo, aniŋ ka moolu ɲembundi ɲoo to. Ali be bankoo samba la wo le la, wo le la a be tiɲaariŋ ali bulu, ali maŋ a samba noo. Moo fuurinnu, kalabantennu, tajirintennu, ali maŋ feŋ noo, ali bee. I niŋ i la ministersoolu bee, ministiri bundaa kiliŋ te jee miŋ be taama kaŋ wo bankoo kaŋ jaŋ. Senelaalu naata naŋ jaŋ, ali maŋ i la tiyoo saŋ noo. Ali ye tiyoo bee donto jaŋ, moo fuurinnu. Niŋ ali maŋ a noo, ali jii. Moolu be duŋ na kulundiŋolu kono, moolu be duŋ na kulundiŋolu kono. Niŋ ali ye kasaara, ali ye a fo ko mas. A te ke la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. The most useless people on the surface of earth. Mbari nke luwaa fo ma, luwaa maŋ a la record ɲiŋ kodi baa dii journalist la pour a ka i la kuwo fondi. Ko a muŋ ne kuu bondi la. A fo n ye luwaa ye miŋ dii, luwaa ye miŋ fo, i ɲanta 40 million dii la journalist la pour i ye i la taamandi ɲaa bondi. Niŋ luwaa ye a allow le duŋ pour a, tanniŋ bii moolu fanaŋ be media kono. I ye a loŋ i fanaŋ be jee, i be diyaamu kaŋ, bari i fanaŋ maŋ a loŋ m be keeriŋ. Ɲiŋ keta contrat ko miŋ dii teŋ, a maŋ lankene ma fo kabiriŋ a leakta. Seydi maŋ wo loŋ, contrat ko wo contrat a ɲanta lankene ma le, niŋ a be funti la. A ɲanta lankene ma le, contrat ko niŋ i ka a dii journalist la, i ɲanta a lankene ma la le. Moolu ye a loŋ ko ɲiŋ contrat i ka a dii journalist ka a le miŋ na. A ɲanta ke la teŋ ne, a ɲanta ke la teŋ ne, anduŋ i ka a dii a la ɲiŋ ne kamma. I maŋ wo loŋ, ɲiŋ contrat fanaŋ miŋ diita, a maŋ ɲaŋ na ke la, a be kiliŋ. A maŋ ɲaŋ na dii la NPP ko, a maŋ ɲaŋ na dii la journalist fanaŋ, a maŋ lankene ma. Anduŋ a diita la muŋ ne kamma. Ne bii moo President Barrow fo ka radio kono, kabiriŋ radio fo media kono, fo bii internet to, fo Facebook. Aniŋ a maŋ taa studio, niŋ a taata studio, moo te a fo la, i ye ɲiŋ miŋ ke, a maŋ ɲaŋ na ke la. Ite ka miŋ fo rek. Fo i ye a moyi ite news la moyi le bii, miŋ be ke fo ka news. Hani Standard newspaper ye a safee le ko journalist i ɲanta i joo la le contrat ko fenke, bari aniŋ ɲaa le be a la, a ɲanta ke la ɲaamiŋ. I maŋ wo loŋ. Ɲaa le be a la, a ɲanta ke la ɲaamiŋ. Fo journalist le minnu joo pour i ye a ke. Fo i ye a ke a ɲaama le faŋo. Wala n ka i ɲininkaa, n ko journalist jumaa le nene, journalist jumaa le nene President Barrow dookuwo bondi jaŋ to, ka advertise muŋ ka a je. I ye joo miŋ kamma. A fo n ye, niŋ i ye a je, wala n ko niŋ i ye a je, i ye a funti, i ye a screenshot, i ye a kii naŋ n ye, ŋa a juubee. Gamcell la dookuwo miŋ bee ka bondi jaŋ, NPP journalist wolu le ka a funti. Fo Ala ye moo ɲaŋ kayiroo soto pour ka ke journalist ti. I si tara contrat ko la i ye joo. Ko OIC ye 36 million joo ɲaamiŋ, moo ko tata nama, a na to tata nama, a maŋ kiliyaa. Ite moo support la fo niŋ a ye miŋ ke ko haa, ehe. Niŋ a ye miŋ ke ko eeme, niŋ a ye miŋ ke ko a beteyaata, hani de. Wo maŋ ke support ti, ite President Barrow ko ye a fende si. Nte be kanda President Barrow, ye kanda President Barrow, nte faŋ kontoŋ Barrow le ti. Barakunankoo, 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 diŋ kendoo, diŋ kendoo, i be bula President Barrow noo kaŋ, ko President Barrow mansayaa miŋ na bii. Niŋ Barakunda diŋo te, i be a fo la ko, he, Barakunda diŋo ne mansayaa jana. Nte ŋa a support le pour a ye mee mansayaa jaŋ to. Nte kenta miŋ ke teŋ. Ŋa a support le pour a ye mee mansayaa baa, Ala ka mansayaa baa. Mansayaa, mansayaa baa, waati baa, waati baa Ala la. Bari nte faŋ Barakunda diŋo le ti, i kenta miŋ ke teŋ. Nte kontoŋ Barrow le ti. Bari niŋ a ye kuu ke miŋ ye a loŋ ko a be a la mansayaa batandi la le. Bii diyaamoo miŋ be media kono, aniŋ radio station o, ite wo loŋ ne. Taa radio station, ite news, ite media kono diyaamoo miŋ be jee. Kodoo ɲiŋ ne siyaata. I si contrat ko dii journalist la, bari kodoo ɲiŋ siyaata le, a maŋ ɲaŋ na ke la wo ɲaama. Aniŋ ɲiŋ journalist ye joo le, bari i maŋ tara a ke a ɲaama. Hani KFM faŋo fo ko kodoo ɲiŋ joota le, haa. A diita le fo i ye a ke a ɲaama le faŋo baŋ. Mais i ye a la dookuwo bondi. I maŋ a la dookuwo bondi, i be ka a bondi faŋ. Wolu maŋ a fo ko President Barrow dookuwo be keeriŋ. Wolu be ka a bondi faŋ, President Barrow dookuwo. Ko dookuwo niŋ i be wo la, a maŋ jari i ye a advertise. Dookuwo niŋ i be a la, bankoo meŋ moo bee ka a je le faŋ. A maŋ jari i ye a advertise. I ye advertise maŋ advertise, moo bee ɲaa be a kaŋ ne. Fo ɲiŋ OIC le mu dookuwo, moo ɲaa maŋ tara a kaŋ, ɲaa be a kaŋ ne. I ye advertise maŋ advertise, moo ɲaa be a kaŋ ne, i be a juubee kaŋ ne. 40 million ko fo bariŋ is too much. Bankoo fankoo ɲaama is too much for that. Niŋ ite ye a loŋ, i maŋ a loŋ, doo ye a loŋ, a maŋ a loŋ, bari it's too much. Moo be wo fo la le de. Ite ye a fo, i maŋ a fo, bari moo be a fo la le. It's too much. Ɲiŋ bankoo fankoo ground baake le. Haa. Bankoo fankoo be ground, ite ye a loŋ, i maŋ a loŋ, bankoo fankoo be ground baake le. Haa, ite ye i la miiroo fo. No, bari nte la miiroo, ite te wo faliŋ noo la nte bulu. A maŋ ɲaŋ na ke la, a maŋ ɲaŋ na ke la. Kodoo siyaata wo ye le. 40 million dollars pour ka a ke muŋ ti, only advertisement. Ka government kuwo ɲaandi muŋ ɲaa kono. Aniŋ n maŋ a je miŋ radio station wala tele station miŋ ka government kuwo ɲaandi jaŋ. A fo n ye. Ala kana moo bataandi. Moo niŋ i maŋ a tooɲaa fo noo, ite a fo. Niŋ moo ye a fo kana against. Ite ye a fo, ite maŋ taa a fo la, ite ye i deyi doroŋ. Bari niŋ doo ye a fo kana against. Tooɲaa le ɲiŋ ti ko 40 million is too much. 40 million is too much for only journalists to advertise your agenda or something else. It's too much. Bankoo fankoo be ɲaamiŋ teŋ, 40 million dollars, niŋ i ye wo dii bii i si la dookuulaalu la. Saba suloo pareeta dookuu la. Suloo je dookuwo be tardé ɲaamiŋ, jaabi je niŋ i ye suloo ke dookuwo ka tardé, kodoo ka manki. Wo le ye a dundi lopitaanoo kunto, lopitaanoo bi jee le miŋ ye a loŋ ko booroo maŋ soto jee to. Lopitaanoo tamata miŋ ye a loŋ ko booroo maŋ soto, wo 40 million niŋ i ye wo dundi lopitaanoo kunto, wo le kummaayaata wo ti. Aniŋ booroo soto lopitaanoo, i be je, bari président Barrow wo dookuwo miŋ na. Lopitaanoo dita dada de ka booroo soto jee le. Wo le kummaayaata, i ye a jiijee result la. N ka jee le fo i ye. Bari n ka naa wo UDP diŋ kiliŋ le je, i ko i ka funti, a ka naa victimoolu sukusuku, ko i ka victimiyaa soto, niŋ i ka a je President Barrow be siiriŋ, ko itelu la victimiyaa le ye a tinna President Barrow siita. Allahu akbar. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Misilime naafikoo siyaata de. Billahi, misilime naafikoo siyaata. Moo-wo-moo ŋa President Barrow tuumi ɲiŋ victimoolu la kuwo la, alikiyaama looluŋ, i niŋ President Barrow, i si a tara looriŋ siraatu saloo kaŋ, i niŋ a be kiitoo kunto la. Victime te keeriŋ Gambia kono, meŋ ko ate ka victimiyaa le ke pour President Barrow ka sii, a victime maŋ tara Gambia kono. Niŋ meŋ ŋa a fo ali ye, ali a fo ko nte Mbaye Touré ka a maarii ye wulu. Ali ali hakkiloo bo ɲiŋ dulaa ɲiŋ na karoo la. Parce que muŋ na, i be victimiyaa la waatoo meŋ President Barrow maŋ tara flag bearer. I be victimiyaa la waatoo meŋ President Barrow maŋ tara mansakundaa ɲiniŋ kaŋ. Wo tumoo, ite niŋ President Barrow bee be moo le maakoyi kaŋ pour wo ye mansayaa. I victimiyaata wo time le. Saayiŋ, President Barrow be naa la waatoo meŋ ka ke coalitionoo la tombondiri taa ti, coalitionoo ye a tomboŋ ka a tambindi, wo tumoo ye a tara meŋ bee victime ta, wolu bee victime ta le a banta. Wo to victime jumaa le be loo la, ko ite victimiyaata, ka ite la victimiyaa koolaa president ye a sindi President Barrow ma. Amma a ɲoŋ faniyaa kumoo maŋ daa duniyaa kono. Hadamadiŋ, ali ŋa hakkili, ali ŋa wakkili, ŋa tooɲaa fo niŋ hadamadiŋolu ye, niŋ Ala ye diyaa. Niŋ i ye i buloo bo Ala bulu, i ye a laa feŋ feŋ bulu, i si a loŋ Ala le ye wo feŋo daa. Komi Ala ɲogoŋ te jee, la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. A dammaa le mu, a niŋ sembe te. Anduŋ Ala mansakundaa dammaa le be jee. Anduŋ ate le ye a too laa, ate le too mu la ta'khuzuhu sinatun wala nawm. A buka jinkoo le fereŋ sako ka siinoo. Hadamadiŋolu, ali kana loo ko m be faniyaa dedaa la, walla m be Kuraani aayoolu naati le ka ɲiŋ fasarindi faniyaa la, ka a dundi moolu bulu meŋ ŋa a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti. Lawyer Hussein Dabo ka victimoolu bee betray le. Victime feŋ feŋ victimiyaata a la mansakundaa kono, sako mennu niyo tuta jee. Miliyoŋ 15 niŋ feŋ. Bari keebaa, wo maŋ ke kodindiŋ ti de. Tuŋ niŋ bii, Solo Sandeng, Solo Kruma niŋ moo feŋ feŋ diŋ faata Lawyer Hussein Dabo la ɲaatonkayaa ɲiniŋ kono. Tuŋ niŋ bii, wolu koridaa dookuu, i si koridaa saŋ ka a dookuu ke i la dimbaalu ti, ka i dundi a kono. Muŋ ne keta a maŋ ke? Muŋ ne ye a tinna Lawyer Hussein Dabo ɲanta dalasi miliyoŋ 4 niŋ feŋ taa la ka a dundi ate la accountoo kono? Meŋ ŋa a loŋ ko ate maŋ faa fulanjaŋ, a keta foreign minister ti, sabanjaŋ, a keta vice president ti. N ko, Gambia diŋolu, ali jamfa Lawyer Hussein Dabo la. Lawyer Hussein Dabo mu Gambia la coronavirus le ti. Niŋ i ye a fo moolu ka a miira ko ntelu maŋ lafi a la. A maŋ ke n maŋ lafi a la. Wallahi, Lawyer Hussein Dabo n te a koŋ na. A maŋ feŋ ke n na. Nte la moo maŋ faa Lawyer Hussein Dabo la mansayaa kono, n duŋ na moo te faa la Lawyer Hussein Dabo la mansayaa ɲiniŋ kono. Baawo nte ŋa a loŋ ne n be meŋ ke la, nte la moolu ye a loŋ ne i be meŋ ke la. Nte Mbaye Touré, nte ko, diŋ kendoo ɲanta faalee la koridaa la kuwo le la, diŋ kendoo ɲanta faalee la saatee la kuwo le la. Bari bankoo la kuwo maŋ jari diŋ ye ko ite ka faa bankoo la kuwo le to. Haa, bankoo la kuwo. Hani, baawo bankoo mu banku diŋolu bee le taa ti. Meŋ be keriŋ doroŋ ɲanta bula la wo le nooma, ŋa tooɲaa fo, ŋa tooɲaa faasaa. Bari victime kumoo ɲiŋ, ali i dee. Ali i dee, Lawyer Hussein Dabo, a ye Gambia la victimoolu, a ye i bee betray le, i ye kodoo dii victimoolu la le pour ka a talaa, hani i la duniyaa maŋ beŋ, bari alhamdulillahi rabbil alamina, moo wo moo si sii, i ye tranquille. Bari Lawyer Hussein Dabo ye kodoo ɲiŋ taa, a niŋ Ala ta moolu mennu la, i ye a talaa ɲoo teema ka a ke i la accountolu kono, saayiŋ atelu victimoolu, i ka naa ka seli ka sii ka jele ali la, ka ali ɲori President Barrow la mansakundaa le kaŋ. Neŋo meŋ be ali daa kono, wo neŋ kiliŋ le be moolu daa kono. Neŋo meŋ be ali daa kono, hay, Ɲaa meŋ be ali la, wo ɲaa kiliŋ le be moolu la, hakkiloo meŋ be ali la, wo hakkili kiliŋ le be moolu la. Ali daa ka kuma wo kuma fo noo faniyaa to, ka ali ka siti, ka a laa moolu la, n fanaŋ daa be wo kuma kiliŋ le naati la ka tooɲaa taa ka a fo Gambia diŋolu ye. Niŋ meŋ ŋa a moyi, salaamu alaykum. Meŋ maŋ a moyi fanaŋ, salaam. Ɲiŋ mansa fuloolu, niŋ i ye i jiimee, i naaɲaalu bee kiliŋ. Kuu kiliŋ wo le i la naaɲaalu fata. Adama Barrow loota coalition la, flag bearer. Diomaye Faye loota i la patiyolu ye. Wo doroŋ ne ye naaɲaa ɲiŋ fata. Bari niŋ i ye naaɲaalu jiimee mansayaa ɲiŋ kono, i bee muluntayaata kuu kiliŋ ne la. Ala maŋ tanka la, mennu labanta ntolu taa to, Ala maŋ tanka la, wo ye labaŋ Senegal taa to. Bayiro, Adama Barrow, biriŋ coalition ka naa in 2016, i ye Lawyer Ousainou Darboe muta le. Biriŋ karte fawo ka naa Senegal, i ye Ousmane Sonko muta le. Diomaye tambita. I ye Lawyer Darboe muta, Adama Barrow tambita. Adama Barrow naata in 2 months, 3 months, a keta president ti. I ye Ousmane Sonko muta, Diomaye naata, i ye a release 2 months, 3 months, Diomaye keta president ti. Lawyer Ousainou Darboe, sanji 25, a be mansayaa meŋ ke la kaŋ. Moo naata kari saba doroŋ a keta president ti. A bota wo patiyo ɲiŋ ne to. Ali maŋ laa ɲiŋ na ko Ala la dankaŋ moo le mu. Diomaye Faye. Ousmane Sonko naata a mansayaa ɲiŋ na sanji 4, sanji 5, a maŋ mansayaa soto. Diomaye Faye naata kari saba a keta president ti. Ali ka muŋ ne korosi Ala la kiitiyo la kuwolu to? Ali kana ali faŋ neene, aniŋ ali kana ali faŋ yooti. N baadiŋolu, UDP-nkoolu. Ali laa Ala la mansayaa la. Ali ye laa Ala la diina feŋo la. Ali ye laa Ala la ko a ka moo wo moo dedaa feŋ ne kamma, ɲiŋ duniyaa. I ye moo wo moo je keta meŋ ti, Ala ye i dedaa wo le kamma. Ala maŋ i dedaa meŋ kamma, i nanata ke noo la wo ti. Ali na hasidiyaa fayi banta, na konnanteyaa fayi banta. Ala ye n so meŋ na, na wo muta. Aniŋ baraka. Ali ye Yaya Jammeh daato jaŋ, Yaya Jammeh 22 years. Ali ye a ke cakoolu ti, ali ye a ke moo faalaalu ti, ali ye a ke feŋo bee le ti. Ali ko karte suuɲaa le ka ke jaŋ. Naata 2016, karte fawo keta jaŋ ne, sanji 22, ali ko karte suuɲaa le ka ke. 2016, UDP, ali maŋ a fo ko karte suuɲaa le keta. N maŋ a moyi hani audio kiliŋ to. Because muŋ ne keta, ali satisfied ta le. Ali lafita meŋ na wo le keta. Moo ye bo ali la patiyo kono a ke pati bankoo la president ti, wo keta le. So woto suuɲaari maŋ ke. Woto wo ye ali feeboo le. Sanji 22, UDP, ali ka a fo moolu ye ko local government election o, sorry, député karte fayo, i ka karte suuɲaa le ke. 2016, ɲiŋ bankoo bee la député o keta UDP la siiraŋo le ti. Alhaji Umar Njai maŋ suuɲaaroo ke 2016 député karte fayo fanaŋ. A maŋ a ke president karte fayo, a maŋ a ke député karte fayo. Warata a ka a ke sanji 22 UDP ali be meŋ fo kaŋ. N bota député karte fayo to, n naata local government election o la. UDP ye ɲiŋ bankoo bee le win. 2016. Alhaji Umar Njai a maŋ suuɲaaroo ke, a maŋ kuruyaa ke. Bari sanji 22 kooma Yaya Jammeh la maraloo, ali ko Alhaji Umar Njai ka suuɲaaroo le ke. N bota woto in 2016, n naata mayoral election o la, aniŋ chairman election o, UDP ye siiraŋolu bee le win. Alhaji Umar Njai maŋ suuɲaaroo ke 2016 against UDP. 22 years ali ko a ka suuɲaaroo le ke Yaya Jammeh regime. Je, meŋ ye a jaahaloo faŋo wara, niŋ a jaahaloo niŋ a balafaa, ɲiŋ bee suuɲaari maŋ ke. But 2021, aniŋ janniŋ 2021, 2018, 2019, 2020, ali niŋ Barrow kuyaata. Baaba daa bota liyo to. Karte fayo naata 2021, Adama Barrow ye winoo ke, Alhaji Umar Njai ye suuɲaaroo start. UDP nkoolu, ali ka i miira ɲaadii le? Fo atolu ye a miira atolu mu primitif o ti ɲaameŋ, ntolu mu primitif o ti wo le ɲaama baŋ? Atolu lelu karannaa siyaata. Atolu lelu londi buntonkoo siyaata. Atolu lelu looyaa siyaata. Bari atolu lelu fanaŋ miirabaloo siyaata. Ali ye a miira moolu be tu la filibanteeyaa le kono. Ketuŋo maŋ ke saayaa booroo ti. Luŋ jumaa le suwo kuuta fo m maŋ ɲoo suutee? Muŋ tuma? UDP-nkoolu, muŋ tuma suwo kuuta fo moolu maŋ ɲoo suutee? Ali moolu tu, dukare niŋ ali daani. Ɲiŋ bankoo ali te ɲiŋ mara noo la. Atolu ka bankoo ɲini ɲaameŋ, alitolu te a soto noo la. I muka feŋo ɲini aniŋ konnanteeyaa aniŋ haasidiyaa la. Niŋ i ye a ɲini wo la, ite muka a soto. Ala le ka wo maarii la makatoo bayi. So duwaa duwaa ɲanta jaabi la UDP ma, wo mutata Adama Barrow le ma. M maŋ a loŋ fo ali ka wo understand ne. M baa, n ka a fo ali ye jaŋ, aduŋ bii fanaŋ m be a fo la ali ye. UDP ɲanta duwaa wo duwaa soto la, wo jaabita Adama Barrow le ma. Duwaa te ali bulu kotenke. Ali ali la miiroolu faliŋ, n na kafu ɲoo ma, n na bankoo ɲiŋ dookuwo, n ŋa a miira wo le mu the most important thing ti. Ala baraka baake, ali na. WhatsApp-olu jamaa i ka register le. Niŋ ali ye WhatsApp-olu register, ali ye TikTok-olu register. A jiibee tubaaboolu la jaŋ. Muŋ na ali kari je le i la ɲiŋ TikTok-olu niŋ fenkoolu, football propaganda le mu, programme propaganda le, i ka wolu le ke. Bari kibaaroo, ka kibaaroo dii, ka kibaaroo, news kibaaroolu dii, wolu i pame lansin te ite bulu. Ɲiŋ 36 Plus niŋ ɲiŋ Mankaman Daily niŋ ɲak ɲak ɲolu. TikTok niŋ social media online. Kibaari diyo, i ka tubaaboolu je a la. Nigeria meŋ political party siyaata jee, ali ka Nigeria je a la. Ali kari je hani i la political programme i ka a dundi TikTok, Facebook. Political party jolu le be Nigeria, jolu le be Ghana? Fo ali kara fe TikTok o je le, wolu bee la political programme olu fanta TikTok o to? Tubaaboolu jiibee doroŋ i ka jeŋ Gambia TikTok o ye. UDP ye Gambia TikTok o bee halakindi. Programme bi, heewu bi, doŋ bi, i be nete muŋ koota la, i be a juruma la TikTok o to. Tubaaboolu kara fo ɲinnu mu toolee le ti, fo ɲinnu mu dofoo le ti. Nigeria jiibee, Nigeria. Political party jolu le be Nigeria? Wolu la qualité kiliŋ haafoo dammaŋ dammaŋ doroŋ, a siyaata UDP moo muumee bee ti. Bari i nene maŋ wolu je faŋ, i bee la ɲiŋ political, fo niŋ i la ɲiŋ mansa keke doŋ meŋ ta wo programme ndiŋo te karo dundi jee. Hani fo wolu mu fenkoolu le do entertain. Komi kebaari i be doŋ na, i be diŋ entertain la, i be la mamari entertain la. Wolu maŋ ke tana ti. Alifaa wo alifaa niŋ i ko i buka i doŋ. Wo le ye a tinna i ko, diŋ wo diŋ wo, diŋ ka baa dondi le wo. Parce que niŋ ite ko nte buka n doŋ. Bari niŋ i ye mamari muta, i be a tunsandi la, i be i jiija la, wo mu doŋo le ti. Alifaa wo alifaa, ite si a fo i diŋ buka i dondi. I mamari buka i dondi. Parce que niŋ dindiŋ feŋ, niŋ a be kumboo la, i ka tara i jiija kaŋ ne, i be a doŋ. Wo le ye a tinna i ko diŋ ka baa dondi le. So doŋ wo maŋ ke tana ti. Ŋa wo tara le. Wolu mu le pour ka ɲoo diyaandi, a munta sanawuyaa. Sanawu te meŋ na i buka siimaayaa. I maŋ lonnaa baalu je i buka siimaayaa. Moo hadamadiŋ wo hadamadiŋ maŋ sanawu soto i buka siimaayaa. A jiibee moo kuliyaariŋ baalu, moo siirariŋ baalu i buka siimaayaa, i ka faa juuna. Moo feeyaariŋ baalu a jiibee i buka siimaayaa. Doolu be jaŋ bii, dookuu kendoo faa niŋ i ye a soto bii, i si i faŋ kuliyaandi ka tambi. Doolu be meŋ ɲiniŋ kaŋ, a jiibee, muŋ na ntelu la mansakundaa te siiriŋ? N te dookuwo la. Ɲiŋ kartoŋ ɲininnaalu niŋ ɲiŋ nee kotoo ɲininnaalu niŋ ɲiŋ bidoŋ kotoo ɲininnaalu. Wolu be party meŋ to, niŋ wolu la mansakundaa siita, i niŋ Bori Baa be sayi la. I bee be sayi la, i taa doolu ke protocole ti. I la ɲiŋ jeeku kotoolu mennu be diyaamu la, i bee be i la futuwo baŋ na. Parce que i be karti ɲaŋ na heewu dulaa. Fo suutoo talaŋ 4, niŋ i keemaa ye kuma fo a ko i ye ŋa aye, ntelu ye bataa meŋ ke ɲiŋ mansakunda, ntelu ye bataa meŋ ke, sanji 22 m be bataariŋ, sanji 29, ntelu lafita Baa Fuseeni Sinu le, saayiŋ wo siita, ite si nte arrêté noo. Futuu baŋo dammaŋ ne be ke la, futuu baŋo doroŋ. UDP mansakundaa niŋ wo naata jaŋ, atelu mennu fo ali bypass a kaŋ, ali la musoolu be bo la ali to. Ali la musoolu, ali be kewolu mennu bulu, atelu fanaŋ nii be kuyaa la. Parce que ite te i la musoo arrêté noo la. Suutoo talaŋ 4 a be kari bo la programme dulaa. Suutoo talaŋ 4, ite haaɲi diyaamu la a ye. Parce que i be a fo la ntelu le bataata. Politikoo be wo ɲaa le, meŋ bataata i buka kuu noo a ma. Imagine na UDP kotoolu mennu be Barrow bala, moo te kuma, moo buka kuma fo noo i ma. Ntelu le bataata, ntelu le niŋ Barrow naata. Imagine Sidi Njai ɲolu be dookuwo la. Ali maŋ a je Mamadi Sabally be dookuwo la ɲaameŋ. Ali ɲiŋ jiibee na APR, na PDOIS-nkoolu. A jiibee niŋ i ye bureau meŋ dii Seeku Barrow la, a ka a dookuu ɲaameŋ. Bari UDP n ka kotoolu diyaamu kenseŋ, be moolu faa la kuma kalantaŋ na. Baba Jaɲolu be taa loo la TikTok. Wolu penkoo le be wolu baloo kono. Wolu te, moo te wolu danku la. Ɲabati sankare ɲolu be wuuri wuuri na jaŋ, ntelu le Barrow kete, ntelu le Barrow kete, tafasa be faniyaa. A be wuliyaa. Parce que i laata meŋ na kaari, ntelu naa keloo ke, ntelu naa bataata. I buka a fo jaŋ Lamin Jaata buka dookuu ke. Lamin Jaata be tenna seeriŋ teŋ. Pour fo i soolu be feŋke. I buka wo le fo. Bari muŋ na Sidi Njaay Garafaloo buka dookuu ke baŋ? Parce que i ko wo naata Barrow bala saayiŋ. Mamadu Sabally Garafoo buka dookuu ke. I te feŋ fo noo la wolu ma. Moo wo moo maŋ ite support doroŋ, wo maŋ kuliŋ, wo maŋ politikoo keeɲaa loŋ. No, nte ka ali lamoyi la le. Normally faŋ n ka a fo i ye ne ko, luŋ doo sotota faŋ, niŋ n nene kacaata, n te n na audio kotoolu loŋ, i ye i lamoyi naŋ, n ko i ye Jawla, ite ɲanta bo la opposition yaa kono le. Because ite faŋo maŋ a loŋ meŋ mu opposition yaa ti. Because ite kajafiroo le diyaata ite ye. Kuwolu minnu be keriŋ, ite nene maŋ loo jaŋ i ko Adama Barrow ye ɲiŋ meŋ ke, wo beteyaata. Because ite fee ko hani Adama ye muŋ ne ke, ite niŋ Allahu Taala Mansoo teema, niŋ ite faata i dammaa le bi taa i la kaburoo kono. Anduŋ i ye Alkuraanoo karaŋ, Alkuraanoo ye meŋ fo ite ye wo loŋ. Woto ite ka kumoo meŋ bee fo, ite niŋ Ala teema ko 100% kuwo bee mu kuma le ti meŋ ye a loŋ ko kuma sotoriŋo le mu a ti. Woto i hakkiloo tu baake. A loŋ ko Ala be i ɲininkaa la luŋ ne be sii la. Wallahi, i te tu la ɲiŋ bankoo kaŋ. Nte be bo la jaŋ ɲaameŋ na, i fanaŋ be bo la jaŋ wo le ɲaama. Doo kotoŋolu taata ɲaameŋ, i bi taa wo le ɲaama. Woto moo wo moo be kuma wo kuma fo la, i si a loŋ ko Ala be i konti boo la. Tuma doo, n te naa forumoo kono jaŋ pour ka ɲoo saba, wo ka kacaa kuu la meŋ ye a loŋ ko, maybe komeŋ niŋ i ye ɲoo saba, kaatu nte ŋa kumakaŋo meŋ fo a seneyaata baake. Ŋa n na parti le jayi, ŋa a tentu, ŋa n na president jayi, ŋa a tentu, because keeɲaa kuwolu mennu keta, aniŋ bii moolu ye meŋ, keeɲaa meŋ keta. Aniŋ President Diomaye Faye, kabiriŋ a naata, a ye kumakaŋ kendoolu mennu fo, aniŋ meŋ be atolu bulu nuŋ. You understand? Because n te naa, niŋ n naata UDP, hani bii faŋo, nte la bureau to jaŋ. N fele, i ka n je m be daameŋ to, m be bureau le kono. Bari m be siiriŋ bureau to jaŋ daameŋ to, UDP nkoo meŋ naata jaŋ, ka naa nte niŋ jamaa ye ɲoo loŋ. Kaatu, niŋ ntolu ŋa ɲoo je, ntolu faŋo dammaalu minnu be jaŋ, niŋ ntolu ŋa ɲoo je, politique buka tara n teema faŋ. Because meŋ je tunniŋ banku meŋ na, n meeta kacaa, n meeta ɲoo fee. So, a ye a tinna, atolu mennu ye a loŋ ko ali be diaspora, wo ali be dulaa kote, atolu le ka ɲoo saboolu samba naŋ. Atolu ye a mira meŋ be ali bulu jaŋ, aniŋ meŋ be ntolu bulu jaŋ, wolu mu kiliŋolu le ti. You understand, wolu maŋ kiliŋ yaa. You understand, wo le ye a tinna, niŋ i diyaamuta, atolu ka Adama Barrow, Adama Barrow, Adama Barrow niŋ NPP. Moo wo moo be NPP, ali ka wo maa de. You understand? Nduŋ alitolu la wo maŋ a tinna moolu ye bo NPP. Atolu la wo ye a tinna moolu bi naa kaŋ NPP. Because NPP mu parti le ti, meŋ diyaata meŋ, daa wo daa diyaata meŋ wo meŋ, i bi taa la jee. So woto wo kamma, a ye a tinna, atolu la kumakaŋo buka a tinna ntolu ŋa UDP maa. Because niŋ nte la audio release ta, moo jamaa be ali ke lamoyi la. Niŋ ŋa a release fo ka pare faŋ, doolu ka a fo n ɲe ne ko non, non, bari i maŋ ɲaŋ na ɲiŋ ke la. Wo le ye a tinna, ali ka tara diyaamoo la, m buka pare pour ka diyaamu baake. Because atolu ka agent ɲaa siifaa meŋ ke, niŋ ntolu ŋa wo ke, tuma doo sooma ntolu ka naa a mali le. Because niŋ mennu be ɲoo kaŋ, niŋ wolu ye ɲoo je, i ka naa a je le ko, tuma doo n na miiriyaalu le maŋ kiliŋ yaa, bari m bee ka ɲaatiliŋ kuu kiliŋo le la. Wo le mu ɲiŋ ti ko, nte lafita bankoo ye taa ɲaato, ite fanaŋ lafita bankoo ye taa ɲaato. Bari miiroo meŋ be atolu bulu, atolu ye a miira ali ka ɲiŋ kajafiri kumoolu niŋ kumoolu mennu fo teŋ, moolu ka i lamoyi wo la. Wo daliiloo le ye a tinna, n na diyaamoo buka siyaa baake. Bari ite ka kumoo meŋ fo, wallahi, niŋ a danta experience o dammaa dammaa la. Mori Keba, bari n ko n ka taa le. Ali ŋa taa doroŋ. Yoo, a baraka, n te ɲoo jaabi la. Hani ŋa i la audio lo moyi, n te respond na, n te kacaa, n te kuma doo fo la. N te kuma doo fo la, m be daŋ na ɲiŋ ne to. Filindi daame ye a loŋ. Muŋ ne ye a tinna niŋ Katilikoo faata, niŋ a be mansakundaa dookuwo kono, n ka duwaa ke a ye? Niŋ polisoo faata walla soojaroo faata, anduŋ Katilikoo le be mansakundaa dookuwo kono, muŋ ne ye a tinna n ka taa a fo seede furee le? Fo ntelu le buka a fo haa Katilikoo meŋ maŋ ke misilimoo ti, niŋ i faata haa misilimoo fenkete salite, fo Katilikoolu buka taa saloo la? Fo cooji te i bulu? Meŋ be n na Alkuraanoo kono, wo le be i la Bayibuloo niŋ i la fenkoolu kono. Tubaaboolu ko ntelu ko seede njuuriyaa, i ka ɲiŋ ne fo, ko ntelu ko seede njuuriyaa, kodi. Bari ntelu ko le n na annabiyo moolu, n na kiilaariyaa moolu. Ko sila itelu fanaŋ na fenkoo kono, ntelu ka taa a fo seede njuuriyaa. Fo ntelu duŋ laata n na kiilaariyaa moolu la, laata n na annabiyo moolu la. Fo ntelu maŋ laa wo la? So itelu fanaŋ na meŋ kono i la fenkoo ɲiŋ kono jee, itelu la wo kiribu karaboolu, i faalu ka taa a bee fo le jee. So ntelu ka taa a fo wolu mu seede njuuriyaa ti, ntelu maŋ laa wo la. Bari ntelu ko kiilaariyaa moo, ko kiilaariyaa moo koto duŋ? Ŋa a miira i ye i kinkannaari. Bari n laata n na annabiyo moolu la. So ntelu le ka itelu tooɲee. Parce que ntelu laata n taa la, ntelu ko itelu taa, ntelu maŋ laa wo la. Ko wo be ke noo la ɲaadii? Wo be ke noo la ɲaadii? N ka a fo haa, feŋo halaala, halaala. Cikinoo duŋ? N ka cikinoo meŋ domo ko muŋ ne? N ka cikinoo meŋ ka a domo, i kara faari na tara a be firijoo kono. Ko muŋ ne? A daata misilimoo ye feŋ wo feŋ mu jii kono feŋ ti, hani i maŋ a kanatee. Wo le ye a tinna samoo buka kanatee. Wo le ye a tinna ɲewo buka kanatee. Bari ntelu misilimoolu le wo bondi. Feŋ wo feŋ mu jii kono feŋ ti, a halaalaata hani i maŋ a kanatee. Bari saayiŋ halaala, halaala, siisee niŋ feŋolu mennu kara cikinoo kono, muŋ ne ti? Wo mu itelu le la dookuwo ti, wo ntelu kara a domo. Cikinoo, firiji kono feŋ niŋ feŋolu, itelu le la dookuwo mu ko, n duŋ ka a domo. N be n faŋ neenee la. So niŋ ɲiŋ politicienolu, niŋ i lafita moolu filindi la, i ye kitaaboo taa. I ye Araaboolu la ɲiŋ kitaaboo, Mohamed Baasi niŋ Musa Baasi, i la ɲiŋ kitaaboo niŋ i la ɲiŋ, i ye ɲiŋ kitaaboo niŋ i la ɲiŋ feŋkolu mennu naati. Buti i ye naa i ye wolu jakasi jakasi moolu ye ɲoo kono, i ye wolu jakasi jakasi moolu ye ɲoo kono, i ye wolu jakasi jakasi moolu ye ɲoo kono. Haa, i be mura la wo la, i be wo jakasi jakasi la moolu ye ɲoo kono, i si a fo biriŋ somandaa fo wuraara, a te baŋ na. Biriŋ somandaa fo wuraara. Ala ko teŋ ne, kiilaa ye a sayintaŋ teŋ ne, feŋkoo ko teŋ ne, kitaaboo le ye a fo, Twitter feŋ keta, kiribu karaba, ɲam ɲa ɲa ɲa, i si a sayiŋ kaŋ biriŋ somandaa fo wuraara. Ali kana tila la dookuwo la, wala ita dookuwo la. La ilaha illallah. Baadiŋolu, m be a fo la ali bee ko Alamaa tiloo toodiyaa la.